Atong tatangi mapatik ni debata di hita sadarion. Ima na tersurat di Pasalmen 32 ayat 10 sada. Songonom ma didok disi. Marlas ni roha mahamu mida jahuba. Jala marolopolop mahamu ali akka partikor. Jala mareddi mahamu sude hamu akka parsihohot marroha. Atong rak mangidogogo mahita sia tuhata debata. Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon no bartupati mi. Amin. Maredde hita. Huriani tuhata, Roma hita tuadaupan ni debata, taukuhon ma akka dosata, martang yang mahita. Ali Tuhan debata nabadia jalana bonar, para si roha jala partalup ni roha, jalana basar doho. Sai marpangulahi maroham midahami, dibaheni sai si sama sudi dosa nami. Dangadong nahu pangasahok kami dukon ni asi ni roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo, nahu pangasahok kami tu jolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami, akan hinopkop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabi gima baga-baga ni dibata taringot Tuhan sisaan ni dosata. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah, nunga dia sahiho au marhite sian akka dosam. Jala nunga dilo jaiho au marhite sian akka hajahatonmu. Au tutu, au sadiri manalisei akka pangalasyom alani hadirioku. Jala dangbe hupaingot-ingot akka dosam. Hasangapom ma didibata na digijang. Amin. Maredde hita. Hosiana tatama amin dari rajaanmu, Tugu matu debata amin agasi seanu, sesungguh Tabigima hatani debata turpuk epistel di hari mingguon, ima na tersurat di Lukas 3 ayat 7 saha tu 10 pitu, tajahama marsorin. Asa didukma tu natorop naropa didihod dirina tu ibana.
Hamu anak niulok, isedo na mangajari hamu, pasidikon rimas na songot, Babua naung mubah rohamuna, jala sotung di hamu di bagasan rohamuna, si Abraham do amanami, ayhu do ma tuam, terjadion debatado anak ni si Abraham sian akka batuon. ay nunga pola ape tak ketut daling ni akka hau, ope sitabaw do nasa hau, naso matbawe hona denggan, jala sidabu honot terdoi tu api. Gabe disukun na toropima ibana, dia nama bahenon nami, Jadi dia lusi nasida. Namar dua baju di lehom matu na soadong bajuna. Jalana upeop si panganon, songonima di bahen. rodo nang akka si jalubeo, padidio dirina, akka didokma, guru dia do si bahenon nami. Gabe di dokma tunasida. Unang mabuat hamu lobi sian naniatur hotu hamu. Dohok ma'aka soldado manukun ibana, ya hami dia masih bahenon nami. Jadi dia lusima, unang masusai, unang ma dobo hamu halak, hasabam ma gajimuna. Managam-nagam do bangsui. Diri pube di bagasar rohana taringot tu si Johannes, ati beha Kristus si ibana. Gabe dia lusi si Johannes manasida saluhna, ahu do natutuman didihon hamu dohot aek, alai na Roma na magogomusian au, na hurang tamado au mangharhari tali na si patumuna, didihonon ni ido tuhamu tod di parbadia dohot api. Di tangan na do purpuran, payason nama pardegian na, papungon na do eme na tusopona, alai tutungon na do hurak kami tu api na soramitop. Martua do akana tumanghion hata ni debata jala na upeopsa. Amen. Mared dehita. Na porseai sai tomu Tuhan Yesus pahero amuna dono do ari pestani sanu kurianai imahatu tubuna Tidak kumaha porsia taisongon na hinatindak ko ni dongata sa porsiaw di sadok portibion rap mahita mandok au porsia di debata jahuba ido ama pargogo naso hatudusan na tumupalang dotan au porsia di Yesus Kristus
anak di bata Jahuba nasasadai, imana tidukuhan ni si Maria, nagabe-gabea satul di porbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata, natumaon na bernit, di pangumuman ni silatus, nama tetar pajal do ibana di hau pinor silang, na tuat tu banua toru dung ditanong, namulak mangulu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lahu hudul di syamun di debata Jahuba, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana pa imamulak sogot tu tanong manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di todi porbadia, caladok sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akka na badia, dohot dia sesani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sogut daging halak nang mate, dohot dia ngoduan na sudah. Amin. Tabi kima tikting na masa di bagasan na sa mingguan. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Tapai tiut ma titing nama ragam di Minggu 12 Desember 2020 sada. Naparjolo guarni Minggu. Guarni Minggu ta sadarion Minggu apen na patuluhon. Topik Minggu marlas ni rohama di tongat-tongat tado debata. Napaduahon kebaktian sekolah Minggu. Kebaktian sekolah minggu dipatuba secara online marhite Zoom mulai pukul 10 toluip, link Zoom meeting ID 799-894-8511 pasport anak Tuhan. Napatuluhon parmingguon tanggal 10 Desember 2020 sada pukul 7.30 sektor Sion, Roma, Kolose, Korintus. Napaduahon pukul 10 sektor Betani, Galatia, Filipi, Dohot Kanaan. Napatuluhon pukul 15 sektor Nazaret, Judea, Efesus, Dohot Bethlehem. Napapato Padidion Nabadia. Di hari Sabtu tanggal 25 Desember 2020 sada nanaing roon patupaon ni huriatta do Padidion Nabadia tu akka yanakoni ruasta. Tuaka nanaing madahotisa boy ma tadaptarhon marhite situa sektor tabe. Napalimahon sidi irregular. Di hari Minggu tanggal 26 Desember 2020 sada disakapi huriatta do patupahon. Ulaon makatidakon haporseaon manang sidi irregular di parmingguan pukul 10 wib. Sialan i tadaptarhon ma aka nanaing madahotisa Jalamang Yuton perguruan 2 hari, ima di tanggal 20 dohot 21 Desember 2020 sada. Napaonopon perayaan Natal di mingguon di Huriatta. Naparjolo Natal perempuan di minggu sadarion masuk pukul 10 boyma tayuton marhite live streaming di YouTube HKBP Resort Cimanggis. Namangiut Natal sekolah minggu di hari Sabtu tanggal 10 Desember 2020 sada marhite aplikasi Zoom. Sesi naparjolo TK sahatu kelas 2 SD pukul 15 sahatu pukul 10 pitu wib. Sesi napaduahon kelas 3 remaja pukul 10 sahatu pukul 20. Napapituhon ruas nataba. Di minggu ta sadarion nungagabe ruas ni huriatta ima keluarga Parhata Sinurat Inang Boru Luban Gaul alamat Kampung Sidang Karsa RT 4 RW 10 nomor 117 Kelurahan Sukamaju Baru masuk sektor Sion. Napawaluhon ruas Parguru. Mulai minggu sadarion gabe ruas Parguru do di huriatta ima keluarga John Ricardo Simamora Inang Maria Ruth Utami Dewi
dohot 2 anak nasida, Janete B. Simamora, dohot Alfonio B. Simamora, nasida Rosian Huria Katolik, Paroki Santo Thomas, Keuskupan Bogor. Napasiahon pilihan amplop Natal. Di minggu sadarion tapatupado papungu pilihan amplop Natal, tapa saat maanon ditiki papungu pilihan paduahon. Na pasapuluhon pilihan bulanan. Mulai tema di pasat huriata tu sudah ruas naung pasaton pilihan bulananna 1 bulan Desember 2021 daun. Tuaka naso pasahaton dope taingot ma amanginang makarikoton pasahaton ganuk bulan tu huria marhite parhalado sektor tabe. Pasapuluh daun torop ni ruas nama dohoti parmingguan tanggal 5 Desember 2021 godangna 224 halak. Na pasapuluh daun ruas nama ulang tahun. Ulang tahun kelahiran 40 halak. Ulang tahun pernikahan 10 keluarga. Padita dohot parhalado HKP Cimanggis pasahaton. Selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan. Periode tanggal 6 saat tanggal 10 Desember 2021. Hatani debata napasikopon las niroha muna tarsurat di Podasia ayat 10 sada aimar hite-hiteahu gadda ari-arim jalatabba diho akka tahun ningolum. Napa 10 toluhon pilihan bulanan manang tahunan. Torop napa sahaton pilihan bulanan di bagasan mingguon sia kepala keluarga godangna 3.150.000 rupiah. Napa 10 paton keuangan gereja. Huria 5.400.000 rupiah, tu pembangunan 677.000 rupiah, tu pusat 475.000 rupiah, amplop Natal 2.277.000 rupiah, jumlah 8.850.000 rupiah. Molo tungadong pilihan naso tercatat manang salah redaksi akka pilihani asa dihubungi ma parhalado radedo hami panengkaton. Songonima titing namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriatta. Saya dipargugoi tuhata ma hita. Saya dipargugoi tuhata ma piliani bahen sangap di guarna. Amin. Marendehita sian buku edo nomor 510 sada ayat sada dot udutna laos tapadalama peliata. From Jerusalem, ay narodo rajami, padameho odoto morusio las rojas,
lama jatuh harorong anak Daud romahong masuk hati rohaku. Dameni di batana sumurung sian saluhut na roha. Ima na mga ramoti hati-hati dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Barita nauli di parsaurata di minggu sadarion. Tersurat di buku Sefania bidutulu. Memuka sian ayat 10 opat sahat rodi ayat 20. Songonom ma hatana disi. Maria iya maho ale borusion, marolopolop maho ale Israel, marlas ni roha maho jala marolopolop sian nasa roham ale boru Jerusalem. Nunga diucak Jahoba uhum natuho, nunga disiapon musum. Ai Jahoba raja ni Israel do di tonga-tongami, dangbe idaommu hinamago. Diari nasasadai dohonon ni halak matu Jerusalem, unak ko mabiar ale Sion, unang paliduk tanganmu. Ai Jahoba de batamdo di tonga-tongami, ulu balang silehon tua do ibana. Marlas ni roha situtu ibana midaho, hohom ibana di bagasan haholongon ni rohana. Marolopolop ibana mardongan puji-pujian midaho. Halak na goddo roha akana holang sian luhutani papungoku do marharoroan sian hodo nasida akka nanidodonan ni haurahon naselaon. Idama marlulu maahu ditiki nasasadai dopak sude akka na mga rupaho pamalumoku ma halak na mekat jala papungoku halak na pinabali. Jala bahenokku nasida gabe puji-pujian, jala marbarita di saluhu tano haurahon nasida naselaon. Ditiki nasasadai togi honokku mahamu mulak tutanomu laos papungokku mahamu disi. Ai bahenokku mahamu marbarita jala gabe hamuliaon di tonga-tonga ni saluhut akka bangso ni tanoon. Ia dung hupaulak akan terbuang sian hamu tujolo ni adopam muna ninna Jahoba ido sahat. Selamat Advent ma dihita saluhuna. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Sadarion masuk mahita tu Advent na patoluhan. Advent na istimewa doon. Advent na spesial dood dihita. Mulo taparrohahon di julo altaron adong opat jongjong lilin. Tulu may warna ungu, holasada doy warna merah muda. Tulu warna ungu, sada merah muda. Jalatongon di minggu Advent patuluhonom ma dipagalak lilin na marwarna na merah muda. Ima simbol na ginawaran na shepherd's candle, lilin gembala. Naneng mangodolhon taringo tulas ni roha, sukacita. Molo di Advent na parjolo, diodolho tu hita taringo tu pakirimon, pengharapan. Di Advent na paduahon, diodolhon taringo tu holong ni roha, kasih. Di Advent na patoluhon, diodolhon taringo tulas ni roha atau sukacita. Jalaan non di Advent na paupaton, diodol homa taringo tu damai sejahtera manang hadamion. Nuaing hita di Advent na patoluhon, las ni roha, sukacita. Sukacita bagaikan sukacita para gembala yang melihat bayi Yesus secara dekat. Bayi itu dekat dengan mereka. Sukacita itu sangat dekat bagi mereka. Asa songoni mana ni gobarhon ni minggu Advent na batuluhonon. Las ni rohay nunga macay jonok di jolota. Songo jonok niya ka gembala manang parmahan dohot
poso-poso na di kandang dombai. Hamuaka manamina namina hinaholongan di bagasan Yesus Kristus. Di minggu Advenon di pangidodo hita, asa sude hita marlas ni roha. Supaya kita semua bersuka cita dalam menunggu atau menantikan kedatangan Sang Juru Selamat. Marlas ni roha pay may mahon haroro ni si palua. Hasitong nate, dangadong napay may mahon mabelas roha. Gariada mabejuk ni roha. Menunggu itu membosankan. Yang lebih parah, kita sudah lama menunggu, tiba saat waktunya, ternyata mengecewakan hasilnya. Itu paling tidak mengenakkan. Alai marasing siani nan yodol hodiat pen na patuluhonon, penantian kita ini tidak akan mengecewakan. Nata pay may maon dang mabay kita gabi tarurak manang dang marlas ni roha. Najulu diula bangsa Israel do dosa dot hajahaton. Diuhum debata manasida meradu pocca. Kerajaan Israel raya pecah menjadi dua bagian. 10 suku menjadi Israel Utara, 2 suku yang lain menjadi suku Yehuda. Alaidang sayo lakni saya totong do diulahon nasida dosa dia dopan ni debata. Alani mangamuk jala muruk situ Tuhan debata. Ikon uhumon namanin na bangsa naon. Mereka akan dihukum selama 70 tahun di tanah pembuangan karena dosa dan kejahatan mereka. Alai adorang sosaha nasida tu uhumani dilehod debata do tu nasida baga-baga. Melalui Jefanya, nubuatan Jefanya, Tuhan berfirman kepada umat itu sebelum mereka memasuki masa penghukuman selama 70 tahun yang saya sebutkan tadi. Tuhan berfirman kepada bangsa itu supaya mereka tetap bersuka cita. Karena Tuhan akan memulihkan bangsa itu kembali. Saina pauli-ulion ni debatado mo sa bangsa nai tungpay kontar uhum nasida terbuang nasida 70 tahun leleng na. Maka seakan-akan Tuhan berkata, oke sekarang menderitalah, tapi ini sementara, akhirnya nanti kalian akan bersorak-sorai. Hama kamana minanami di tonga-tonga ni padalanan ni nguluton, naing dohono ni debata matuhita di bagasan sadarion, molo adong kasih tau nomu tau manuaing, alay pasatokina doy, anggo di ujungna marulup-ulup jala marlas ni rohama hamuna. Marhite turbuhon adong matulu alasan dihita buasay kom marlas ni roha. Ada 3 alasan mengapa kita harus bersuka cita di Advent ketiga ini. Na parjolo ima ala di tonga-tongat tama debata. Tuhan ada di antaramu. Dakubo to ahado nama baik kita las rohata molo jupang bulan Desember manang bulan 12. Molo akana di kota orra sebagian molo jupang Desember nama belas ni rohana ima. Sebelum pandemi, boy mula tu huta. Pajupang dohot aka keluarga. Dohot natora sanak saudara kahahaanggi. Dina deba mula di huta nami, mula neng jupang Desember nama belas ni rohai. Titiki nama baik kue ka bang loyang ima. Lasyad roha. Kacang tojin, ita bunihod doy dah. Sapi tu tau baruan non. Dang boy, alesya manako-nako may batong mabuat. Mulu di sidempuan mambelomang dohot dodol alame dodol. Sebagian halak boido mambelas rohan. Sebagian halak na asing boido akka kesibukan ni latihan Natali tung pesa petong aborngin alay macay nikmat doi di bulan Desember. Ya, ragam mak nama baik kita marlas ni roha ganu jupang tu bulan Desember. Allah yang go si Jefanya, si Sepanya di turpuk tahun, naing patare dahon ni Ibana, alasan nilas ni rohani Ibana, asal alasan nilas ni rohana pinasahaan atau bangsoi ima, ala di tonga-tonga nasidama debata. Karena Tuhan ada di antara mereka. Itulah menjadi alasan mengapa mereka bersuka cita, meski harus menghadapi penghukuman, terbuang, tercerai-berai, ditindas selama 70 tahun. Tapi mereka bersuka cita
Karena Tuhan ada di tengah-tengah mereka, ada di antara mereka. Sudah dorahita yama bagi puisi Jejak Kaki karya Margaret Fishback. Didok dalam suatu malam dia bermimpi, dia berjalan di tepi pantai bersama dengan Tuhan. Setiap babak dia perhatikan, ketika dia berjalan dia menoleh sesekali ke belakang, dia lihat ada 2 pasang jejak kaki. Itu adalah jejak kakinya satu dan jejak kaki Tuhan. Tapi dia terkejut pada babak akhir dari perjalanan itu. Dia menoleh ke belakang, dia melihat hanya tinggal 1 pasang jejak kaki. Maka dia berontak. Dia bertanya, Tuhan, mengapa di babak terakhir ini Engkau pergi meninggalkan aku? Hanya ada sepasang jejak kaki. Justru di babak akhir ini aku benar-benar membutuhkan pertolongan-Mu. Aku sedang menderita, aku sedang dalam kesulitan. Kenapa Engkau meninggalkan aku? Tuhan berkata kepadanya dalam puisi itu, anakku yang kukasihi, sesungguhnya aku tidak pernah meninggalkan. Jejak kaki sepasang yang kau lihat itu bukanlah jejak kakimu. Itu adalah jejak kakiku yang sedang menggendongmu di tengah-tengah penderitaan. Bapak, Ibu, saudara-saudari, penyertaan Tuhan benar-benar membuat hati kita bisa bergembira. Ketika kita sadar dan tahu Tuhan ada di antara kita, pada saat itu kita bisa bersuka cita meski kita harus melewati penderitaan. Kita mengenal Allah adalah Allah yang Immanuel. Dia adalah Allah yang berada di tengah-tengah kita. Di tonga-tongata do debata. Omma nagabe ojahan lasni rohatta na parjolo di bagasan mingguan. Alasan na paduahon ima ala tuhatta na tapai mai ibana ma ulubalang si lehon tua. Tuhan yang kita nantikan itu adalah Tuhan pahlawan kemenangan. Pahlawan dalam sebuah perang itu adalah kunci kemenangan pertempuran. Para pasukan akan bersemangat berperang apabila dia tahu pahlawannya ada di antara mereka. Nubuatan Zefania berkata, Tuhan akan tampil sebagai pahlawan yang kuat, jaya dan perkasa. Naroma ibana gabi sahalak ulu balang silehon tua tu bangsona. Ibana mana-mana luho naka bangso musuh ni bangso Israel. Dia akan mengalahkan dan menundukkan musuh-musuh Israel. Karena Tuhan itu adalah jaya dan perkasa. Inilah yang dirindukan umat pada saat itu. Sebelum mereka masuk ke dalam pembuangan itu, mereka tidak perlu takut karena mereka memiliki Tuhan, pahlawan kemenangan. Dia akan bertindak untuk menyelamatkan mereka dari para penindas. Dia akan bertindak untuk menyingkirkan musuh-musuh Israel. Oleh karena itu Zefania menyampaikan firman Tuhan supaya umat Allah tidak takut, tidak menjadi lemah dan lesu. Didokna kaning unak kamu mabiar. Alai manotong mahamu pos marpos ni roha tu Tuhan dewata ai ibana do ulu balang silehon tua. Bapak Ibu, jika Tuhan datang kepada kita sebagai pahlawan, maka tidak ada yang perlu kita takuti. Dan tidak ada yang berhak merampas sukacita kita. Ai molodung dongatta do debata ICB alota. Jikalau Tuhan beserta dengan kita, siapakah yang akan menjadi lawan kita? Hampir mirip seperti yang disaksikan oleh pemazmur dalam Mazmur 23, khususnya ayat 4. Dia berkata, sekalipun aku berjalan dalam lembah kekelaman, aku tidak takut. Sebab engkau besertaku, gadamu dan tongkatmu, itulah yang melindungi aku. Dang tagamun mabiyarau, tung dirura ni linggoman ni hamatean, airap doho-doho tau.
tukok mudohot batahim ido nama donganiau. Napatuluhon om manaparpudi. Alasan dihita bahasa iko marlasi roha di adven napatuluhonon. Ima ala debatana tapaimai, ima debatana manotong setia paimai mahok kita. Dia adalah Tuhan yang senantiasa menunggu kita. Hujah Hamadi ayat 20 di doksongonon. Ditiki nasa sadai. Togi honokku mahamu mulak tutanomu laos papungoku mahamu disi. Aibahenokku mahamu marbarita jala gabi hamuliaon di tonga-tonga ni saluhut akabangso ni tanoon. Ia dung hupaulak akan terbuang sian hamu tujolo ni adopan muna ninna Jehovah. Tuhan akan membawa pulang bangsa pilihannya. Dia akan membawa pulang kembali ke tanah perjanjian itu. Memulihkan keadaan mereka. Memperbaiki kehidupan mereka. Bapak Ibu, Tuhan mungkin marah melihat kita sering mengambil keputusan yang melanggar kehendaknya. Tuhan pasti kecewa dengan sikap-sikap kita yang sering menyangkal kehendaknya. Tetapi jelas Dia tidak akan meninggalkan kita. Dia punya alasan untuk marah. Ya betul. Dia punya alasan untuk kecewa. Ya betul. Dia punya alasan untuk tetap menunggu. Ya betul. Karena Dia terlalu sayang kepada kita. Karena Tuhan terlalu sayang kepadamu. Saya mau mengundang Bapak Ibu melihat cuplikan video berikut ini. Mau melihat bagaimana Tuhan senantiasa menunggu kita untuk berbalik kembali kepadanya dari keinginan kita sendiri. Saya minta tim multimedia memutar video itu. Pada awalnya kita bersama-sama dengan Tuhan, penuh dengan kedamaian, segala sesuatu terpenuhi olehnya. Akan tetapi di persimpangan jalan, kita tergoda oleh sukacita dunia ini, tawaran dunia ini, yang membuat kita memutuskan untuk meninggalkan Dia. Tuhan hanya membiarkan kita pergi sembari menunggu kita kembali. Kita berjalan dan berjalan semakin jauh dari Tuhan. Kita mencari kesenangan kita sendiri. Kita mencari kebahagiaan kita sendiri. Sampai kita merasa kelelahan. Sudah sangat jauh kita berjalan, tapi belum juga menemukan apa-apa. Maka sekarang waktunya kita kembali kepadanya. Berbaliklah kepada Dia. Engkau akan heran melihat apa yang sedang ada di hadapanmu ketika engkau kembali. Tuhan selalu menunggumu. Dia menantikanmu untuk membawamu pulang ke jalan yang benar. Tuhan tidak akan pergi. Tuhan tidak akan meninggalkan kita. Yang Dia lakukan adalah menunggu sampai akhirnya kita kembali dan mengerti bahwa Dia memang sesayang itu kepada kita. Bapak Ibu, hidup bersama-sama dengan Tuhan, berjalan dengan Tuhan setiap hari, bukanlah hidup yang tidak akan pernah merasakan penderitaan, merasakan kekecewaan, keterpurukan, jatuh dan lain sebagainya. Tetapi hidup bersama-sama dengan Tuhan cuma satu. Kita tahu tujuan akhirnya, yaitu bahagia. Amin. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami. Moliate ma dihatam na kutangi hok kami. Natotong margugui hok kami ditanoon oleh Tuhan. Madalani ari-ari ni ngolunami.
Tutu ragam doa kahamaulo do pesi boluson nami. Ganup marsada-sada. Alai pos do rohanami alai Tuhan di tonga-tonga nami doho rab dohot hami. Ai hodo de bata pargugu ulu balang na mangalihon hamonangan manaluhon saluhut akadusana aka musuh nami alai Tuhan. Pos do rohanami rapon ho totong do marhasonangan hami saluhutna. Alani alai Tuhan gohi malas ni rohanami di bagasan sadarion. Ai hodo Tuhan nami nasatia pai mahok kami mulak tudalan hasitongan mi. Asa buanom mumusihami alai Tuhan tu hasonangan na sorasuda. Atong alai Tuhan pahingot hami sudai ruas mon. Asa roh hami tu adopamu. Asa buanom hami tutu. Tu hasonangan nang pinaradim di hami. Alai Tuhan wodi ho kami do sudai ruas ni huriamon. Asa ditiki pai mai mahokoa totong marhasatiau kami alai Tuhan. Di bagasan las ni roha hami managam haroromi di ngulu nami. Lausongonima di pardalanan ni ngulu ni akaruas ni huriam. Siada dana name mesahatu akan na sudah gugu. Ramoti nasida saluhut na alai Tuhan. Totong jagai nasida di pardalanan ni nguluna. Pada womu siya na kaparmaran. Asa totong marhasonangan nasida di nguluna si ganupari. Lausongonima alai Tuhan. Wodi ho kami do akaruas ni huriam. Na berjuang do pesahatu tikio nalani parsahiton na songgop di pamatangna. Surdukom matangamu nalabohi itu pamatang nasida. Asa tanggal nasa panahit sian pamatang nya karuasmi alai Tuhan. Asa marhahi pason nasida. Laho madalani ngoluna. Wodiho kami do karuas ni huriam na marukil. Alani persoalan rumah tangga. Ianakon ekonomi ulaon parkarejoan. Urupi nasida saluhut na alai Tuhan. Mamulus ragam niya kaparukilon na sida ganup. Ragam doa kelas ni roham nang pinasaha mo turuasmi. Secara khusus wadiho kami alai Tuhan na majalo pasu-pasu gajang ni umur. Akan na marulang tahun di bagasan saminggon. Guhi malas ni roha na sida Tuhan. Tabay di nasida roha mau lihate. Jala totong pasu-pasumu di nasida gajang ni umur. Hahi pason dohot akasilas ni roha. Tuhan saminggu 7 luon nung ngagodang aka ulaw na hurancak kami. Atong rap dohot homa hami mangulahoni. Urupi hami alai Tuhan. Asa huulaho kami iho Bartolomeo ni roham. Atong tangihon matangiang namion. Nahusobahon. Holan marhite guarnya anakmu Yesus Kristus nahupai may maham. Say romaho alai Tuhan. Maranata say romaho. Amen. Mari dihita laos tapasaha ma pelian na paduahon dohot pelian amplop Natal. Alas namamu di bagasan Napason ako namu
Sai pada mahal soni do mauliate pisan asih rohai manondangi gurumi diur di bandalam. Damena sumurungi siade batata nasohano poani di bagasan Kristus saleleng di lelengna. Sai mahlas di rohama kita huriana nang bebaru kiloni sai di toku Yesus no ruas na di lambungna. Ai Jehovah Dewa Tamdo di tonga-tongami, ulu balang silehon tua do ibana. Marlas ni roha situtu ibana midaho, hohom ibana di bagasan haholongon ni rohana. Marolop-olop ibana mardongan puji-pujian midaho. Ananias jalan marolop-olop totiku. Ikon marolop-olop nian jala marlas ni roha di bagasan Tuhani, sude akan mangalului ibana. Ikot totong madohonon ni akan makaholongi hatuaonna tibuldo Jehovah. Ay mga sahod debata marlas ni roha dohami di bagasan minggu Adpenon jalan marhaposan tuguarna nabadiyai dohami. Marlas ni roha mahamu aleaka partigor di bagasan Jehovah. Jala puji hamu maguarna nabadiyai. Marlas ni roha doa dingoluko marlas ni roha doa dingoluko totong dingoluko mauliate marlas ni roha maringan holomi Tuhan dia mauliate marlas ni roha maringan holomi Tuhan dia. Tatangyakon mapiliata martangiang mahita. Ale debata amanami na di banua gidjang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan. Dohot nasau libasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehom mito hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pelianon. Pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehol-lehom mito hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Sana dilehon mi rodi pamatatu osado hotogoki rodi sanu ardaku
aliama namina di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut malomani roham, di Banua Tongon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ayona puna raja dohot hagogon rodi hasangapon saleleng nileleng na amen. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaurhon ma damena tutodim. Amen, amen, Hami parhalado namar hobas di minggu kebaktian pukul 10-on. Pasahaton tu hita saluhutna. Selamat hari Minggu madihita. Selamat Advent. Tuhat tamana masu-masu. Shalom. Horas, horas, horas.